Mwen désidé mwen ké suiv Jézikri. Pitit a Bondyé, bèl bonjou. Kijan vakans-la ka pasé? Byen? Sé vré kè tout moun pa an vakans, mé tout moun an rèpo a Bondyé. Ès nou dakò? Ès ni moun rich an sal-la? Ès ni maléré? Ès ni moun ki maléré? Ni moun ki ka chotyè? Ni moun ki pa sav, é sé vré kè an dòt kriyé mésaj-la, sa pa konnèt mové. Mais en fait, c'est votre pudeur et votre modestie qui vous honore. An fèt, nou sé toulédé. Paskè pou dé ou twa moun, nou sé dé rich, pou dòt, nou sé dé maléré. Ni onlo moun ki bizwen vin rich, alors elles confient leurs ambitions au hasard du tirage et du grattage. Ni dé ou twa lanné dè sa, té ni on jé yo té ka kriyé Milyonè Télé. Lè ou té graté tiké-la, ou té twouvé twa télé, ou té sèten kè ou ka gannyé. Padavwa ou ka pasé adan on émisyon a la télé, ou ka tounen on wou a lajan, é ou té ka gannyé antrè 100 éwo a 1 milyon. Mé sa yo té ka rimaké, sé kè on bon pati a sé moun-la té ka gannyé la, yo té ka sòti kagou, figi a yo té chifonné, konsi yo té kòlè. Alò kè yo té gannyé. É yo té menm gannyé dé fwa. Paskè kèlkèswa koté ou té ka rété, yo té ka péyé avyon ba'w pou té ay a Pari, yo ka mété'w adan on gran lotèl, yo ka ba'w manjé, yo ka abiyé'w, é an plis, ou ka gannyé lajan. Donc, voilà des gens qui sont plus riches, mais plus tristes. Et certains y voient la preuve que l'argent ne fait pas le bonheur. Man ka èspéré kè zòt pa dakò avè sa, paskè on rézònman osi plat ki sa pa a wotè a entèlijans Bondyé ban nou. Ès zòt dakò? OK. Mé nou kay priyé Bondyé pou pèmèt nou dè konprann pawòl a'y. Bésé tèt, fèmé zyé. Papa Bondyé, sé ou ki mèt a pawòl a'w. Tanpri souplé, nou ka mandé'w voyé Lèspri a'w si nou pou fè nou rantré an nannan a pawòl-la. Ouvè konprinèt an nou pou pawòl-la pé pran fondas adan nou. Mofwazé nou pou nou pé sanm Jézi Kris. Sé an non a'y nou ka priyé'w. Sé sa menm. OK. An kriyé mésaj-la, bon maten-la, pisimé pèd ki gannyé, fò nou arété sa. Pisimé pèd ki gannyé. Alò, sa ou ka di kè sa pa rivé, pa ni moun ki pisimé pèd ki gannyé, mé sa ka rivé pi souvan ki rarman, é nou ké vwè sa. É nou kay réponn on kèsyon, Freddy li on vèsé, é vèsé-la ka di'w a lafen kè i kay rivé, boug-la pati kagou, i ka pléré. Pou ki biten i ka pléré? Pou ki biten i dan lapenn? Alò, nou kay rèpasé vèsé-la. On jou, on nonm vansé douvan Jézi é di'y konsa : Mèt, ki bon biten an dwèt fè pou risèvwè lavi ki pa jen fini? Poukisa ou ka kèsyoné mwen si sa ki bon? Sé on sèl ki bon. Si ou vlé rantré dan lavi, ou dwètèt fè sa koumanndman mandé. Kilès-la? Panga'w tchouyé, panga'w fè adiltè, panga'w volé, panga'w manti si moun, rèspèkté papa'w é manman'w, enmé frè a'w kon vou menm. Jenn boug-la di : An asiré tousa, kisa i ka manké mwen? Ka pou mwen fè ankò? Jézi réponn li : Si ou vlé o tòp san manké ayen, alé, vann tousa ou tini, ba maléré li. Lè ou fè tousa, ou ké ni on trézò an syèl-la. Apré sa, vin suiv mwen. Lè jenn boug-la tann pawòl-lasa, i vin kagou, i viré do, padavwa i té ni anpil byen. Jézi ka koumansé di boug-la konsa, si ou vé pa ni pon pwoblèm, si ou vé pafè. Ès sé sa i té mandé? Non, a pa té sa i té mandé. Ka i té mandé? I té mandé on lavi san bout. On lavi ki pa fin menm. É défwa, an ka di konsa, mé pa konnèt mové. Ou ka mandé on lavi ki pa fin menm. É sé byen kè i mandé Bondyé sa, paskè jòdi jou ni onlo moun ki vé viv on pakèt tan, yo ka konté si lentèlijans atifisyèl, si entènèt, si lasyans, si tout biten, mé li, sé bò Bondyé i kay. É fò nou ay bò Bondyé pou nou mandé Bondyé lavi ki pa fin. Mé défwa, an ka di kè, érèzman, Bondyé pa ban nou tousa nou mandé nou. Pou ki biten? Imajiné Bondyé bay lavi ki pa bout. Alantou a'w, ni vyolans, ni enjistis, yo ka rantré a kaz a'w, yo ka pitjé'w, yo ka volé'w, mé ou pa mò menm. Ou ka vwè timoun a'w ka vyéyi, yo ka koumansé pa vin vwè'w, pitit a pitit a'w, mé yo pa menm ka palé menm, mé ou pa mò menm. Ou ni on doulè, mé ou pa mò menm. An ka vwè lè patè ki ni 99 an, é lè patè an kaz-la défwa ralé, ay, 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 wouy, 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 moun mò sé pou téré, Ayayay. An ka di, mé papa, ka i rivé'w, ka ou ni, ka i ka fè'w mal? I ka di mwen ayen. An ka di, mé pouki ou ka di sa? Lè ou ké ni lajan, mwen, ou ké wè. É an pa bizwen rivé a laj-la, paskè an ni on jounou ki ka bat mwen la, é an oblijé arété jwé boul pou sa. Lavi ki pa ka bout. Boug-la ka mandé lavi ki pa ka bout. Alò nou ka imajiné boug-la ni on madanm, madanm-la ka vyéyi, madanm-la ka mò. Alò, o, i kay pran on bèl ti madanm tou jenn, tou frèch, tou nèf. Ès i ké menm pé maché obò a'y? É lè i kouché, ès i ké menm pé gadé'y? Sé yenki gadé i ké pé gadé, é ankò, si zyé a'y ka maché. Mé i mandé lavi ki pa ka bout. I pa mandé lajénès ki pa ka bout. Érèzman, an ka di défwa kè Bondyé pa ban nou sa nou ka mandé'y. É sé pou sa Bondyé ka di'w konsa kè ou pa sa mandé sa ou bizwen, alò mandé Lèspri a'y korijé'w. Alò Bondyé ka di'y konsa, mé ka fè'y konprann kè lavi san bout, sé pa pou ou. Sa ki fo, sé pèfèksyon. Fò pa ou ni pon pwoblèm an kò a'w, sa poko sa, an tèt a'w, an kè a'w, adan rèlasyon ou ka ni, fò pa ou ni pon pwoblèm. Pou zafè a kò-la, nou ké vwè sa apré, mé nou kay gadé ka nou pé fè ba tèt-la é ba kè-la. É ka Bondyé ka di épi fè? Ka Bondyé ka di épi fè? Bondyé ka di, alé. Bondyé ka di, alé. Sa vé di ki biten? Lévé'w. Mété'w an mannèv. Ba kò a'w bòn. Sors de ta zone de confort. Pou fè ki biten? Vann sa ou tini. Ou ka vann ba moun ki pé achté. Oké? Jous la, pa ni pon pwoblèm. Pa ni rézon pou i pléré, pa ni pon pwoblèm. Vann sa ou ni, ou ka vann ba moun ki ni lajan. Mé apré, Bondyé ka mandé on biten défwa ki ka chouboulé nou. Bondyé ka di, mé sa ou ni, ba maléré li. Ha, biten-la koumansé vin rèd la aprézan. Bondyé ka mandé nou défwa dé biten ki ka chouboulé nou. É nou paré a di Bondyé, mé Bondyé, moun pa ba maléré tou sa yo ni. Paskè ant maléré é richa, ni on lyannaj. Zòt sav kè maléré bizwen richa pou yo pé sòti an lanmizè é pou yo kontinyé révé, é richa bizwen maléré, jistèman pou yo pé rèsté rich é pou yo pé gannyé pli lajan ankò. Donk, chak moun ni wòl a yo. Yo pa mélanjé tòchon é sèvyèt, menm si yo adan menm kuizin-la. Bondyé ka di konsa, fè on ti kou maléré, pran plas a maléré-la. É lè an ka tann répons a Bondyé, an ka anvi di Bondyé, an ka anvi réponn Bondyé, mé fè on vou. É ka Bondyé ka réponn mwen? Bondyé ka réponn mwen, mé sé sa an fè, an. Ka Bondyé lésé pou i vin twouvé mwen? A pa sa i fè? Prèmyé biten pou nou konprann, sé kè pa ni pon biten Bondyé ka mandé nou kè i pa fè. Pa ni pon biten Bondyé ka mandé nou i pa fè. Sé pou sa Labib ka di'w konsa, i pa mandé'w, i pa ba'w pon biten ki pi wo ki fòs a'w. Tou sa Bondyé mandé nou, i ja fè'y. Kon boug-lasa, on jou nou vin kontré Bondyé. Sa ka fè 1 mwa, 2 mwa, 1 an, 10 an, 20 an, 50 an. É défwa nou ni dé labitid, dé vyé labitid ki rèd a lagé. Labitid a manjé, labitid a abiyé, mannyè nou ka palé, mannyè nou ka rézoné, frékantasyon nou ni. É sa rèd a lagé. É lè sa rèd konsa pou nou pé lagé dé biten, an ni dé kèsyon an ka pozé, an ka mandé mwen. Prèmyé kèsyon, ka Bondyé lagé pou i vin mò si kwa-la an plas an mwen, pou i pé sové mwen? Dézyèm kèsyon, sa an vé pa lagé la ou an pé pa lagé la, ès sa ni pi valè ki sa Bondyé ka ban mwen jòdi é sa i ké ban mwen dèmen? An tout tèt a kòz, sa Bondyé bizwen, sé pa tèlman, sé pa on kèsyon dè lagé ou dè pa lagé. Sa Bondyé bizwen sav, sé kè ès ou ba'y on plas an vi a'w, adan zafè a'w, é ki plas ou ka ba'y? Ki valè ou ka ba'y? Bondyé ka di boug-la konsa, vann é bay. Mé dè ki biten? Ki richès a boug-la? Pawòl-la ka palé dè on richès. Ki richès boug-la ni? I ni onlo byen. Sa vé di kisa? Kaz. Oké. Mé Bib-la pa di tou sa. Bib-la ka palé dè on sèl richès. É la, sé la fò nou konprann sans a pawòl-la. É sé vré kè fransé-la pa édé nou. An vèsé 17 la, Bondyé ka di konsa, observez les commandements. É an vèsé 20 la, i ka réponn, man ja obsèvé tou sa. É sé la an ka di kè fransé-la pa édé nou, paskè an fransé, yo tradui observez dé fwa, mé adan orijinal grèk la, sé pa observez ki ni. Adan orijinal grèk la, lè Bondyé ka di observez, sa vé di pratiké, aji, mété'w an mannèv. É lè li ka réponn observez, sa vé di, ben, an lévé èvè sa. Sa an fanmi an mwen, an ka vwè sa, an konsèvé sa, an gadé sa, an pa pèd sa. Donk, lè Bondyé ka di aktè, i ka di an spèktatè. Lè Bondyé ka di jwè, i ka di an sipòtè. Mé annou rété si répons a boug-la. Répons a boug-la, sé on répons an ka kriyé on répons bouché zyé. Ka i yé on répons bouché zyé? Sé on répons ki pa mandé pon lèsplikasyon. Bondyé ka di obsèvé, i ka di an ja obsèvé, é i ka kontinyé, ka mwen fè ankò? On répons bouché zyé, sé on répons ki ka démélé'w. Lè ou santi on biten ka mélé'w, ou ka bay répons-lasa, é ou ka anchéné toutswit, ka pou mwen fè ankò? An kay fè zòt konprann sa. Ès ni on moun isidan kè on blan ja jen mandé'y si i sa dansé? Pon yonn. Sa rivé mwen on fwa la an té anba la, an pa sonjé an ki sitiyasyon, té ka pasé on mizik, on zanmi blan ka mandé mwen, tu sais danser? É ka an fè'y? An fè'y sa konsa. Ka sa vé di? An montré'y po mwen. É tèt a'y ka fè rèstan répons-la. Pou ki biten? Paskè pou sé blan-la, les Noirs ont le rythme dans la peau, ont la musique dans la peau. Mé sa i pa sav la, pi bèl la, sé kè an pa sa dansé. É an pa ni pon lèsplikasyon a bay, an jis fè'y sa konsa é i konprann. Menm biten, boug-la ka ba Bondyé on répons bouché zyé. On répons ka di, ben, an obsèvé tousa, ka pou fè ankò? É la Bondyé ka di, atann, atann, rété'w la tibwen. Frenné'w tibwen, two présé pa fè jou ouvè si tè, a pa syèl i ké ba'w. Wi, two présé pa fè jou ouvè si tè, a pa syèl i ké ouvè ba'w. Ka i yé on répons bouché zyé? On répons ki pa mandé pon lèsplikasyon. É an Bib-la, ni dé répons konsa. Adan Matyé 3, vèsé 7, lè Bondyé ka éséyé korijé lé Jwif, ka yo ka di? Yo ka di Bondyé, a, rété'w la. Abraam sé papa nou. Yo ka sòti paspò Abraam, yo ka di, a, Abraam sé papa nou. É Bondyé ka di, en, sa pa maché, en. Èvè sé wòch-lasa an ka fè pitit ba Abraam, en. É défwa nou ni dé répons konsa, dé répons bouché zyé ki ka aranjé nou. Sa pa di zòt anyen, sa? Dé moun ka vin frapé an pòt an nou. An vin pòté pawòl-la ba zòt. Ka nou ka di? A, an advantis. É pwoblèm-la réglé osi. Mé si moun-la graté pi lwen, ka i ké twouvé? Ou an travay a'w, on moun ka entèpélé'w, ou ka di'w on biten, ou pa manjé, ou ka di, a, mé an advantis. Mé lè i graté tibwen. É défwa sa ka aranjé nou. Paskè nou pa ni lèsplikasyon a bay, nou pa ni prèv, nou pé pa fè on démonstrasyon dè sa nou ka di. An pa kay pi lwen, zòt konnèt sa zòt ka viv. Boug-la ka réponn Bondyé, an ja obsèvé tousa. É i ka anchéné, ka mwen fè ankò? I présé, paskè ni on biten ka jenné'y. Ni on kòmannman ki ka jenné'y. É sé la Bondyé kay apiyé. Sa pou nou konprann atravè mésaj-lasa, sé kè prèmyé mésaj, sé kè nou ni on richès. Richès-la, sé pawòl a Bondyé. É la an ka di konsa talè-la kè boug-la ka di an obsèvé tousa, é sa vé di kè an konsèvé tousa, sé an fanmi an mwen dépi lontan. É sé la nou ka vwè kè sé on moun ki rich, paskè a lépòk, pawòl maké pa té pou tout moun. Sé moun ki té ni lajan, sé moun ki té sa li ki té ni pawòl maké la. É li, i ka di, mé sé an fanmi an mwen, an ni sa, an ka gadé sa, dépi tou piti an ka vwè sa, an ka lévé épi sa. Prèmyé mésaj, kon an té ka di, sé kè nou ni on richès. Richès-la, sé pawòl a Bondyé. Richès-la, sé pawòl a Bondyé. Sé vérité, sé padon, sé gras. Ès ni moun rich isidan? Menm richès-lasa zòt pa ni, ében, nou ni on pwoblèm. Ès ni moun rich isidan? Oké. Dézyèm mésaj Bondyé ka bay atravè tèks-lasa, sé richès-la ou ni la, pa gadé'y ba'w, patajé'y. Kijan? Vann li, bay. Vann, ou ka vann ba moun ki ni. Ni dòt rèlijyon ki ka di kè yo ni richès-lasa osi. Vann, sa vé di palé, diskité, pézé, mèziré. Gadé si sa ou ni la sé on bon machandiz. Fò zyé a'w ouvè, fò lèspri a'w ouvè pou yo pa kouyonné'w, mé pou pa kouyonné moun osi. Alò, Bondyé ka di'w, ay obò lézòt ki ni richès-lasa osi. Konparé pawòl a'w, mèziré pou vwè kilès ki vérité. Sa sé pou moun ki ni. Mé Bondyé ka di osi, ba maléré li. Ni moun alantou nou ki pa konnèt pawòl-la. Bondyé ka di, alé, patajé pawòl-la. Kè ou vann li a krédi, kè ou vann li o kontan, kè ou bay li pou hak, kè ou bay li pou lajan, pa gadé ba'w, patajé'y. Nou ni on richès ki pawòl a Bondyé, on richès ki sé Bondyé. É fò pa nou gadé sa ban nou. Bondyé ka envité boug-la a fè on èkspéryans ki ké fè'y grandi. É sé sa Bondyé ka mandé nou. Nou ka twouvé nou adan on sitiyasyon, lè nou gadé boug-lasa, sé on nonm ki vlé lavi san bout, alòskè i poko fè lavi, i poko fè lantou a lavi ki kout. An kay rèdi sa ankò. Boug-la vlé lavi san bout, alòskè i poko fè lantou a lavi ki kout. I ja réklamé syèl-la. É défwa osi, nou menm, nou tout la, nou bizwen ay an syèl. É défwa, nou ka pansé kè nou mérité syèl-la. Nou ka di, Bondyé, pou mizè an ja vwè, pou sa yo ja fè mwen, a, Bondyé, an bizwen on favè, an mérité syèl-la. Mé Bondyé ka di nou, bon maten-la, kon i ka di boug-lasa, ay an bout a lari-la. Ay gadé vwazen a'w. Ki sitiyasyon a'y? I rich oubyen i maléré? Pawòl-lasa, richès-la ou ni la, i ni'y oubyen i pa ni'y? Avan nou bizwen ay an syèl, Bondyé ka di nou, ay an bout a chimen-la. Ay vwè frè a'w ka rété lòt koté-la. Ay vwè fanmi a'w, ay vwè granmè a'w, ay vwè granpapa a'w. Avan nou di Bondyé kè nou mérité syèl. Sa nou dwèt konprann osi, sé kè konésans é èkspéryans, sé dé richès ou pé patajé jan ou vlé é ki pé ké janmen fini. Non sèlman i pé ké fini, mé i ké ogmanté. Paskè lè ou patajé konésans a'w, èkspéryans a'w avè on moun, ou ka vin pi rich. Ou ka rann moun-la pi rich, é vou osi ou ka vin pi rich. É sa valab pou pawòl a Bondyé. Nou ka kontinyé gadé ka tèks-la ka di nou. Pou onlo moun, é sa valab osi, richès sé osi lajan, nou di sa talè-la. Sé biten nou ni. Bondyé ka di boug-la, vann tou sa ou ni, ba maléré li. Ki sitiyasyon a boug-la lè i fè tou sa? I pa ni ayen, i ka twouvé'y pi maléré ki maléré. É sa, sa ka vin on pwoblèm. É sé on gwo pwoblèm, on pwoblèm dè difikilté, menm on pwoblèm séryé. Sé vré kè fondas a rélasyon a Bondyé, sé lanmou é lafwa. Mé nou ka viv adan on réyalité ou nou ni trèt a loto a péyé, nou ni trèt a kaz, fò nou voyé timoun lékòl, fò nou fè tou sa, fò nou manjé. Alò nou ka imajiné kijan nou ka pé sòti adan sa. Ki solisyon Bondyé ka ba boug-la la? Fas a tout dépans i ni, paskè boug-la ka pèd plas a'y an sosyété-la. I té rich, i ka vin maléré, pi maléré ki maléré. I ka pèd plas a'y, i ka pèd travay, pétèt madanm pati, timoun pati. Sé on gwo pwoblèm la. Ki solisyon Bondyé ka ba'y? Bondyé ka di'y konsa, an ka ba'w on trézò an syèl-la. Alò, sé Fransé-la té di'w konsa, oui, ça me fait une belle jambe, hein. Paskè lè ou ay péyé trèt a loto-la, lè ou ay an pasé an kès-la, ou ka di boug-la, an pa ni lajan, mé an ni on trézò an syèl-la. I ka di'w konsa, oh, an konnèt dola, an konnèt éwo, an konnèt lajan virtyèl, bitcoin, mé lajan sélès, an pa konnèt sa. Mé i ka di'w, mé lè ou kay an distribitè a syèl-la, mandé Bondyé on ti manjé sélès osi. Mandé on ti kaz sélès, é si ou kapab an syèl-la, ou pa bizwen loto, mé lésé loto-a la. Ki solisyon Bondyé kay pwopozé ba nonm-lasa? Bondyé ka di'y konsa, vini é suiv mwen. Vini, suiv mwen. Sa vé di kè lè nou kontré Bondyé, Bondyé ka asiré dè divini an nou jòdi é dèmen. Bondyé ka di yo gadé zozyo yo. Yo pa planté, yo pa simé, yo pa asanblé anyen adan galta yo, é Bondyé ka nouri yo. É nou, nou pa ni plis valè ki zozyo? Bondyé ka ouvè pòt ban nou. Lè on moun fèmé pòt a travay, a lékòl, a kaz ban nou, Bondyé ka ouvè on dòt pòt ba'w. Lè ou gadé byen, ou ka wè solisyon a Bondyé ni dé dimansyon. Solisyon a Bondyé ni dé dimansyon. On dimansyon syèl, on dimansyon si tè. Bondyé ka di, vini, an ké ba'w on trézò, on trézò an syèl. Pou ki biten Bondyé ka pwopozé on trézò an syèl? Paskè sé la i vé alé. Si ou kay la, fò ou ni mwayen pou viv. Bondyé ka di'w, oké, an ké ba'w on trézò an syèl. Mé trézò-la Bondyé ka bay la an syèl-la, sé on trézò ki garanti san vòlè, san poulbwa, san ravèt. Pa ni anyen ki ataké trézò-lasa. Mé dézyèm solisyon Bondyé ka pwopozé, sé on trézò si tè. On trézò pou i pé viv jòdijou. É lè nou kontré Bondyé, Bondyé ka ban nou on mèt, nou ka kontré on mèt. On mèt pa jen ka lésé pitit a'y dan lanmizè. Ni dé jenn ki pasé lègzamen, ki réyisi, ki kay fè étid. I fo nou konprann sa. Zòt ké kontré dé pwoblèm, dé pwopozision, é sa valab ba granmoun osi. Yo ka di'w kon sa, mé vin fè lègzamen a'w lé sanmdi. Ou ka kontré on moun, i ka ba'w travay, i ka di'w, mé vin fè dé ti jou travay. Dè tout fason, Bondié a'w ké konprann. Sé li ki fè'w rivé jous la. É dayè pou yonn, sa ou ké ni la, ou ké pé sèvi avè'y, ou ké pé fè bien avè'y. Ou kontré on moun, moun-lan ka di'w, a, an poko paré zafè mayé la, en, an poko paré sa. Ni sa ki ka jou fè jé avè'w, ka di'w mayé. Mayé sé an bwèt a zouti a chapantié ou ka twouvé sa. É vou ka di, o, mé ka an ké fè? Mé fò nou konprann on biten. Bondié pa jen ka lésé pitit a'y dan lanmizè. Bondié pa jen ka lésé pitit a'y mandé tanpri souplé ba dòt moun. Bondié ka vin an sèkou a pitit a'y, kèlkèswa sitiasion ou ké kontré. É la, an ka pèmèt mwen dè sité on pawòl on zanmi bien enmé di, sé kè, é dayè i la, an vwè i la, sa valab pou lé jenn, pou lé gran. Lè on moun ka fè on pwopozision pou dérèspèkté pawòl a Bondié, fò nou konprann on biten. On patwon, i ka ba'w travay, mé i pa ba'w manjé. I ka ba'w on salè, mé i pa ba'w manjé. Sé Bondié ki ka ba'w manjé. Fò pa janmen nou oubliyé sa. Fò nou fè diférans-lasa. On linivèsité ké ba'w on diplòm, mé méyè diplòm ki ni, diplòm a sièl-la, i pé pa ba'w li. I pé pa fè ayen ba'w. Bondié pa jen ka lésé pitit a'y dan lanmizè. Èvè lé dé solision Bondié pwopozé la, pa ni pon rézon pou boug-la pléré. Ès nou dakò? On solision an sièl, on solision si tè. Tout biten a'w réglé. É sa i ka ba'w ni pi valè ki sa i té ni. Oké? Nou kouté pawòl-la é nou li. Ka zò rimaké dè patikilié adan pawòl-la? On jou, on nonm vansé douvan Jézi é di'y konsa: Mèt, ki bon biten an dwèt fè pou risèvwè lavi ki pa jen fini? Poukisa ou ka kèstionné mwen si sa ki bon? Sé on sèl ki bon. Si ou vlé rantré dan lavi, ou dwètèt fè sa koumanndman mandé. Kilès-la? Panga'w tchouyé, panga'w fè adiltè, panga'w volé, panga'w manti si moun, rèspèkté papa'w é manman'w, enmé frè a'w kon vou menm. Jenn boug-la di: An aswiv tousa, kisa i ka manké mwen? Ka pou mwen fè ankò? Jézi réponn li: Si ou vlé o tòp san manké ayen, alé, vann tousa ou tini, ba maléré li. Lè ou fè tousa, ou ké ni on trézò an sièl-la. Apré sa, vin swiv mwen. Lè jenn boug-la tann pawòl-lasa, i vin kagou, i viré do, padavwa i té ni anpil byen. Ka zò rimaké? O dépa, yo ka palé d'on nonm an vèsé 16 la. É an vèsé 19 la, yo ka di'w sé on jenn gason. On nonm, sé on moun ki ja rivé. I ja o tòp, i pa bizwen ayen, i pa bizwen aprann pon biten. É on jenn gason, li, sé on moun ki an fòmasion. É sé pou sa Bondié ka di'w konsa, fò'w vin kon jenn timoun si ou bizwen rantré an sièl-la. É lè ou jenn gason, ou an fòmasion, ou ka pran ti ban-la, ou ka sizé, ou ka kouté, kouté pou tann, tann pou konprann, konprann pou aji, konprann pou répété. Bondié ka di'w pou ay an sièl-la, fò'w vin kon jenn timoun. Fò'w vin an fòmasion. Fò'w aksèpté kè yo dépwogramé'w, dékonstwi'w, démoli'w pou pé rèkonstwi'w, jan Bondié vé. Alò, ni on kèstion ba nou tout. Ka pawòl an nou é atitid an nou ka di dè nou? Nou sé dé granmoun, nou sé dé granfanm, oubyen nou sé dé jenn timoun an pyé a Bondié? Lè nou kapab di Bondié sé konsa an yé, an pa chanjé, nou sé dé grannonm oubyen nou sé dé timoun an pyé a Bondié? Avan nou réponn a pwoblématik-la, nou ka raplé sété pou ki biten i dan lapenn, pou ki biten i kagou. An té anvi pozé on dòt kèstion. Jòdijou, nou ka tann palé dè onlo milyadè, moun ki ni on pakèt lajan. É boug-lasa ni on pakèt lajan, i rich. Pou ki biten lé milyadè pa ka arété, pou ki biten yo ka kontinyé vansé? Yo ka kontinyé fè pwojé. Alò kè yo ni tout, yo ni lonè, yo pouvwa, yo ni lajan, yo ni tousa yo vé, pou ki biten yo ka kontinyé vansé? Pou ki biten yo ni dòt pwojé? Pou ki biten boug-lasa ni on dòt pwojé? I bizwen ay an sièl. Pou ki biten? Jézi ka di, pou i pé viv, pou i pé rèsté an vi. Pi i pé rèsté an vi. Dayè, Bondyé ka di o vèsé 17, si tu veux rentrer dans la vie, si ou vé rantré dan lavi. É li ka di i bizwen lavi. Kèlkèswa richès ou ni, si ou arèsté, ou mò. Lavi, sé énèji, sé mouvman. Si ou arèsté, sé lanmò ki ka atann vou. Bondyé, li, sé lavi, sé mouvman. Ni dé moun an Bib-la, yo ka di kè yo monté o syèl dè vivan a yo. Sé Énòk é Éli. Kijan Énòk té yé lè i monté o syèl? Ki sitiyasyon a'y? Bondyé ka di'w konsa, Énòk té ka maché avè Bondyé. Donk, i té an mouvman. Ki pozisyon a Éli lè i monté an syèl-la? I té ka maché. Sa vé di kè nou ki bizwen monté an syèl, nou pé pa rété sizé. Nou pé pa rété statik. Labib ka di'w konsa, i ka fè nou konprann kè menm an syèl-la, nou ké kontinyé aprann. Nou ni labitid di an Gwadloup kè lavi sé on konba. On konba pou mwen menm, on konba pou fanmi an mwen, on konba pou légliz-la. É si adan konba-lasa, ou arété, ou frenné, ou mò. Ou ka fè dèyè, si ou arété étidyé pou vou menm. Si légliz a'w arété étidyé, ka i ka rivé? Ou ka mò. Pou on rézon ki senp, paskè Bondyé ka di'w, adan lé dènyé tan, ka lakonésans ké fè? Lakonésans ké ogmanté. É si lakonésans ké ogmanté é mwen arété, ka i ka rivé mwen? A pa sèlman nou pé pé suiv, non. Sé mò nou ké mò. Nonm-lasa sé on nonm ki pozitif. Malgré tout lajan a'y, i ka rann li kont kè i bizwen biten, i pa ni tout biten. É sé nòmal dè vansé. I vé lavi ki pa jen bout, é sé nòmal kè i ay bò Bondyé pou di, Bondyé, mé an sav sé vou ki pé ban lavi ki pa bout, ka mwen fè? I konsyan kè i bizwen on biten pou i rèsté vivan. Pa sèlman vivan si tè, mé vivan pou nanni-nannan. É i konsyan kè fò fè on biten. Alò, kèsyon-la nou kay réponn la aprézan, sé pou ki biten i kagou, pou ki biten i pati figi a'y chifonné? Ka Labib ka di, pou ki biten? A, yo ka di mwen i té ni onlo lajan. Donk, sa vé di kè l'argent ne fait pas le bonheur, alò. Piskè i ni onlo lajan, i ka pléré, i ka pati, i kòlè. Donk, ka di mwen, i kòlè, i ka pléré paskè i té ni onlo lajan. Ès i pèd lajan a'y? Ès i pèd lajan a'y? Non, i pa pèd lajan a'y. Bondyé di, alé vann, bay, bon, alé pati, tou ka pléré. I pa pèd lajan a'y, i ni toujou richès a'y. Alò, pou ki biten i ka pléré? Anfèt, i ka twouvé'y douvan on gran kontradiksyon. I vé ay o syèl, mé i vé pa pèd richès a'y. Or, ou pé pa ay o syèl èvè richès a'w. Dayè, fò nou konprann kè pon biten pafè a latè pé pa rantré an syèl ki pafè. Sé pou sa Bondyé ka bay on trézò an syèl-la, sé pou sa Bondyé ka mofrazé tout moun ki sové pou yo pé adapté a pèfèksyon a syèl-la. É la, an déwò dè répons Labib-la ka ban nou la, paskè i té ni onlo lajan, fò nou konprann on dòt biten. Sé kè, an fransé, yo ka kriyé sa l'aversion à la perte. Sa vé di ki biten? Sa vé di kè lé moun pisimé pa pèd on biten, pito ki dè gannyé on biten ki ni menm valè-la oubyen ki vo plis. Dakò? An ka èspliké zòt sa. Lè ou gannyé on biten, ou kontan, ou ni plézi. Dakò? Biten-la ni valè a sa, 5 étwal. Mé lè ou pèd on biten, ou ka santi on doulè, on tristès. Mé tristès-la ou ka santi la, doulè-la ou ni la, lapenn-la ou ni la pou pèd menm biten-la, pi fò, pi pwisan ki plézi-la ou té ni la ou gannyé la la. Lapenn ka pézé pi lou ki plézi. Lapenn ka pran pi plas ki plézi. Lapenn ka diré pi lontan. É kòm moun pa enmé soufè, yo ka rènonsé, yo ka di, oké, an pa kay pi lwen. Yo pisimé pèd ki dè gannyé plis. Nou palé o dépa dè moun ki yo milyonè. Lè on moun achté on tiké milyonè, an tèt a'y, i milyonè. I pa achté on tiké a 100 éwo, a 10 000 éwo, an tèt a'y, i milyonè. É i ka vin anlè plato-la pou i ni 1 milyon. É si i pa ni milyon-lasa, i ka sòti kagou. Paskè an tèt a'y, i ja gannyé milyon-la. É i ka pati tou tris. Lè nou ka réfléchi, nou ka gadé sa nou kay pèd, sa ka fè nou pi lapenn ki sa nou ka gannyé. É sa ni on konsékans. Konsékans-la, sé kè ou ka pèd sans a valè. Sé boug-la ki ka gannyé, ka jwé milyonè-la. Lè yo gannyé, lè yo asi plato-la, yo pa gannyé milyon-la, yo gannyé 10 000 éwo. Lè ou mandé yo ka i pasé, yo ka di, a, an pèd, an pa gannyé. Yo ka jis oubliyé kè yo gannyé 10 000 éwo. Yo ka jis oubliyé kè yo pi rich ki lè yo té vin. Yo ka jis oubliyé sa yo té ni. É dè menm ki boug-lasa, Bondyé di, alé vann tou sa ou ni, mé i pa fè'y. I ni toujou lajan a'y, i ni richès a'y. Mé i tris pou ki biten, paskè i té ja ka vwè'y an syèl. É kòm i pa ni pou i pèd syèl-la kè i té ja ka konvwaté la, donk tristès-la ka pézé plis an vi a'y, a tèl pwen kè i pa menm ka vwè kè i ni richès a'y toujou. Dézyèm konsékans, sé kè lè ou adan on léta dè tristès, on léta dè désèpsyon, on léta dè ponm sousé konsa, ou ka pran dé désizyon, é an jénéral, sé toujou mové désizyon. Nonm-lasa, ki désizyon i pran? I viré Bondyé do. I viré Bondyé do, i pati, é i pati ka pléré. Boug-lasa, i pati. Dé moun ka kité Bondyé. Ou kontré Bondyé, ou té ka anvizajé on biten, ou té ka anvizajé on solisyon, ou priyé Bondyé pou pé ni on biten, lè ou gadé, ou désidé, oké, ou ka ba Bondyé vi a'w. Mé lè ou pa ni biten-la aprézan, ou tèlman dan lapenn, ou ka di, oké, an ka lésé sa tonbé, an ka viré Bondyé do. Lè nou adan on léta konsa, laplipa di tan sé mové désizyon nou ka pran. Sé pou sa Bondyé ka di'w konsa, fò pa ou jen lésé solèy kouché si kòlè a'w. Ni on dòt konsékans ankò, sé kè ou ka di, oké, non, an pa fè ayen, sé le statu quo. An pa fè, an ka lésé biten-an jan i yé la la. É ni on dòt konsékans ankò lè ou adan sitiyasyon-lasa. Sé pa rapò o padon. Ou ka désidé kè ou pa padonné. Ou ka désidé, ou ka réfizé pran padon-la yo ba'w la. Paskè lapenn tèlman gran, lapenn ka pran tèlman plas, kè ou ka oubliyé kè ou ké ni on plézi dè padonné, dè libéré moun-lan, dè libéré'w. Pisimé pèd ki gannyé, kijan pou nou arété sa? Merci de consulter le document en description. Nou ka rivé a konklizyon-la, pawòl ki ka bout. Tout tiké a milyonè maké milyonè. Mé sé sèlman kat tiké si 6 milyon ki ka ba'w milyon-la. Bondyé, li, fè tout moun ganyan. Tout moun sé on tiké ganyan. Sèlman péché-la sali nou. Péché-la bouché zyé an nou, bouché lèspri an nou. Ni moun ki pa menm sav yo sé on tiké ganyan. Alò, sa Bondyé vé fè jòdi-la, i vé graté nou, woté tout tras a péché. I vé débouché zyé, nétwayé tèt, pwòpté kè, pou montré tout moun kè yo ni on valè. Pitit a Bondyé pa ka pèd. Lavi ni dézagréman a'y, ni pwoblèm a'y. Mé èvè Bondyé, ou ké gannyé pasé tousa. Padavwa pa ni anyen ki ké séparé'w, ki ké koupé'w dè lanmou a Bondyé. Si adan jé-la, ni sipòtè ki la ka kriyé « les millions, les millions », mé èvè Bondyé, pé ni pon sipòtè lè i ké rèvin. Ké ni yenki ganyan ki ké ka chanté, ki ké ka louwé glwa a Bondyé. Ki ké ka di Bondyé : « Woulo, mèsi pou sa ou fè ban mwen. » Paskè yo gannyé lavi étènèl, lavi ki pa ka bout, paskè yo gannyé lapèfèksyon. Jan mwen Bondyé, an pa sav pou zòt, en, mé mwen an ké la jou-lasa. Ès zòt ké la? Ès vwazen a'w ké la? Ès frè a'w ké la? Mwen an ké la. Mwen désidé, mwen ké suiv Jézikri. Nou ka tann pawòl-la, nèspa? Mé fò nou pran on désizyon bonmaten-la.